Айык ауыл бәйгеһендә әүҙем ҡатнашып килгән Сәлих ауылы балалары бөгөн район модель китапханаһына ҡунаҡҡа килделәр. Яңыртылған китапхана иленә сәйәхәтте балалар ҙур түҙемһеҙлек менән көтөп алғандар. Исем ауылында 4-нче класста уҡыусы малайҙар һәм ҡыҙҙарҙы китапханасылар китапхана тормошо менән таныштырҙы. Әлеге көндә эшләп килгән күргәҙмәләр, түңәрәктәр хаҡында һөйләне. В каком году Гарин Михайловский отправился в длительное путешествие? Кто им запомнил? 1809. Ошо бәйге сиктәрендә ауылда төрлө конкурстар үткәрелеп тора. Оллар рәтендә балалар белән дә төрле саралар үткәрәбез. Мәктәптә лә аңлату эше апарып торабыз, класс сәгатьтәре үткәрәбез. Әле менә бүген дә без район китапханаһына килдек. Оештырыусыларга ҙур рәхмәт. Иң тәүҙә мәктәп директоры Кусукбаев Ринат Карамычка ҙур рәхмәт. Һәм ауыл биләмәһе башлығы Хренова Юлия Тагировнаға ҙур рәхмәт. Беҙгә ошонда килеп, яңы заманса китапхананы күрергә мөмкинлек биргәндәре өсөн балаларға бик оҡшай. Рәхмәт. Был беҙҙең күптәнге хыялыбыҙ ине. Менә библиотека эшләгәндән бирле килеп күрергә килә ине. Шуға ҙур рәхмәт аларға. Китапхана хеҙмәткәрҙәренә лә шундай йөкмәткеле экскурсия өсөн ҙур рәхмәт әйткебеҙ килә. Беҙгә бик оҡшаны. Китапхананың балалар бүлегендә лә уҡыусыларға Николай Гарин Михайловскийҙың биографияһы, Тёманың бала сәғәфәре хаҡында бик ҡыҙыҡлы әңгәмә әҙерләнгән ине. Балалар ҙур кинәнес менән яҙыусының ижады буйынса һорауҙарға яуап бирҙеләр, үҙ фекерҙәре менән бүлештеләр. Шулай уҡ улар өсөн китапхана хеҙмәткәрҙәре мауыҡтырғыс уйындар, төрлө конкурстар ойошторҙолар. Айыҡ тормош хаҡындағы фильмдар, ҡыҙыҡлы осрашыуҙар, һөйләшеүҙәр аша уҡыусы балалар тормошҡа яңы ҡараш асты тиһәк, хата булмаҫ.